Ja, ndabweraso. Nangobwera kuti ndi ayankhe a Moses Kunkuyu. Inu, Moses Kunkuyu, mphamvu zopanga press briefing akuzitenga kuti? Akuzitenga kuti mphamvu zopanga press briefing? Moses Kunkuyu, mphamvu zonena kuti iwo sachita mantha ngati palipo podzudzula azidzudzula. Chipani cha Malawi Congress Party chingadzudzule chani? Moses Kunkuyu akamabwera pa press briefing kumanena kuti kumangana sikuchitisa kunena kuti njala ili mdziko munomo ithe koma kugwirira ntchito limodzi. Modi MCP imakhala ndi chiganizo kuti ingathe kupanga contribute maganizo ake poyendesa dziko lino. Pali chinthu ngakhale chimodzi MCP chomwe ingathe kubwera kuna kuti tipangepo contribute kayendesedwe ka dziko. Akulaku kodi iye mphamvu akuzitenga kuti? Chifukwa uyuyu ndiye number 1 ananena kuti akapezeke kuti ali mchitokosi mwinaso wapasidwa kale sentence. Chifukwa mfuti ya Moses Kunkuyu ndi omwe inapha Alan Whittaker. Kodi mphamvu zimenezi akuzitenga kuti? Uyuyu ndi amene ananena kuti ndithu akhale m'manja koyambirira kuti atiuze black box yomwe inasowa kuchikangawa ija. Koma lero chifukwa chodera ndipo tikamakuwuzani kuti inu ya DPP anthu awawa sakukhulupirira kunena kuti dziko linolo mukulamula ndinuyo a DPP. Awa MCP sakukhulupirira. Awa adakalotabe nchifukwa cha nthawi inache kantima kosavomereza. Ndikamene kakumangokhala ndi ma press briefing nzake ndi amene iyi Jessica Bwira watengedwa kale. Amene amakhala ma press briefing kusavomereza. Awa ndikamana ali mukamapasa mabelo akumaona ngati mukusewera nawo. Pomwe anthuwa anazunza a Malawi. Ngati pali anthu amene atha mtundu wa Malawi ndi amenewa. Wawina mwa iwo ndi amene iyo amene akupanga mbujeni press briefing lero. Moses Kunkuyu. Munthu amene ndi milandu yochuluka kwambiri. Ndipo sana ene naso kuti amene ili zikamuona akupezeka ku parliament kuja kapena kuzungulira. Mukupanga bwanji? Inu MCP panopa ingamanene kuti iye ikumangana sikungathese njala yomwe ili mdziko muno. Tikunena panopa, tikulankhula panopa. Thumba la chimanga mwina ndi 55,000, mwina 60,000. Pomwe nthawi imene ijayo before September 16 inali itafika kale 75,000. Ndizoona Professor Arthur Peter Mutharika akumanena kuti mdziko muno muli njala. Chifukwa chake chomwe akunenera Professor Arthur Peter Mutharika pamene akufuna iye kuti afikepo kunena kuti apapa nawo Malawi akusangalala nkhani ya njala mdziko munomo palibe sipanafikepo. Koma tikanena kaululu ka njala panopa Professor Arthur Peter Mutharika kwakukulu watani kale kodi wapanga kale. Yes, kwakukulu watani kodi wapanga kale. Koma chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika amafuna ndithu ngakhale thumba lili pa 60,000 kapena 55,000 sa akufunisisabe kuti itsikitsise kupyolera palipo kodi pamenepo. Pomwe chipani chomwe chikunena kuti iyayi kumangana sikungachitise kuti njala ite kuta imafika thumba 100,000. Tikuti before September linafika kale 75,000. Osalabada akanakhala adakali mboma fikira panopa mufuna munduze thumba la chimanga likanakhala bwanji. Ngakhale anu akewo achina Moses Kunkuyu ndi anzake wonse ndiye ndi gulu lijalo lomwe linabisa chimanga. Lomwe limadandaula kunena kuti chimanga chikagulidwa ku Zambia bwanji. Chifukwa cha mtima wofuna kuwapweteka Amalawi kuti chimanga chawo chagulise modula Amalawi azitani kodi azizunzika. Gulu lake la Malawi Congress Party ndiye lingapange contribute chani. Mukuwasasatisa kwambiri. Mukuwasasatisa. Ndipo
Amalawi akamadandaula even ngakhale anyamata aja akuyenda kunja pena palipose mosangalala ena so ndikumanyamuka umanati akumakaona gulu la china Jessica Bwira kapena makaona gulu la china Vitombiko Mumba china Chimwendo makaona meja ndi anyamata azikwanje. Amalawi zimeja zikuapweteka belo ya anthu amene aja Amalawi panopa zikuapweteka ndi akamaona so awawa akulankhula motumbwa kumapangisa ma press briefing kumaoneka ngati adakali ndi mphamvu akutenthesa mitima ya Amalawi chifukwa Amalawi mitima yawo panopa zilonda zawo zikupola kumene adakakumbukirabe nkhanza zomwe zinkachita achina Richard Chimwendo Banda adakakumbukirabe kulankhula kwa nyozo kulankhula kwa mzimayi wola mkamwa ngati Jessica Bwira. Amalawi zinoza akuzikumbukira ndi akamakhala pano mapanga ma press briefing apolisi Moses Kunkuyu atipasi black box. Moses Kunkuyu afotokoze za mfuti yomwe inapha Alan Whittaker munthu oyambirira anena kukhala ameneyi ena pambuyo ndiye lero azikalankhula kuti milandu yosadziwika iye aziwa bwanji kuti milandu anthu akuzunzidwa anthu osalakwa ngati iye ndi khoti aziwa bwanji akuzuwa bwanji kusalakwa kwa achina Richard Chimwendo Banda kusalakwa kwa achina Vitombiko Mumba iye akuzuwa bwanji Moses Kunkuyu pomwe kusalakwa kapena kulakwa amakuziwa ndi chani kuti ndi bwalo la milandu mdziko muno iye aziwa bwanji kudelera ena opalamula pa ma press briefing aja ndi aliwo kuti ameneyo amene akulankhula pano pa makauza mtundu wa Malawi nkhani idakali m'manja mwa polisi nkhani idakali m'manja mwa abwalo iwo ngumana kuti anthu ajawo ndi osalakwa kudelera adakalota mtengeni Moses Kunkuyu akatiuze komwe kuli chani kuti kuli black box mtengeni Moses Kunkuyu atifotokoze za mfuti yomwe inaphandani kuti Alan Whittaker kuti ina fwaje mfutiyo ndi yake